Ngubani okufuneka athwaliswe uxanduva ngengxaki ezijokene neziko eliphehla umbane we-Eskom? Lo mbuzo ubujoliswe ngqo kuSekela Mongameli weli umnumzana David Mabuza. We can only acknowledge responsibility of the ANC government in the running of this power utility Eskom. But I must alert the honorable member that at every point in the life of Eskom, there's been a CEO, there's been directors that are responsible for the running, day-to-day running of this power utility. Mabuza uthi abalawuli bebelawula kweliziko eliphehla umbane basilele ukwenza umsebenzi wabo. There are people who have been appointed in different positions in this power utility to do certain specific jobs. Now, I can tell you that at a certain point, these people that have been appointed, they failed. Nangona kunjalo Mabuza uzamile ukuqinisekisa amalungu eParliament ukuba lengxaki kacimicimi ayizukuhlala unaphakade kweli kwaye uthi sele inkulu ndima esele igangathiwe ukuzama kuza nesisombululo kule ntsindaba dala.